La cosa è questa Ma io la canto finchè non ti vedo Esatto, e io la faccio Quando mi vedi arrivato Sì, sì, la faccio e poi vediamo Una frase che la voglio far dire Fino al sgozzo Un cane andò in cucina E si accostò al fornello Allora col coltello Il cuoco lo sgozzò Un cane andò in cucina E si accostò al fornello Allora col coltello Il cuoco lo sgozzò Sei di nuovo qui? Vieni che ti abbracci Non mi toccare Vuoi che me ne vada? Coco, t'hanno picchiato Non mi toccare e non mi fare domande Non mi parlare Dove è passato la notte? Forse che ti ho mai lasciato io Mi hai lasciato andare via Guardami Guardami, guardami ti dico, guardami Guardami Oh Guardami Raccontami, dai, chi t'ha acconciato così? No, no, niente, niente Niente Chi t'ha acconciato così? Raccontami Erano in dieci T'hanno picchiato? Sì E che tu non sai difenderti da solo Vabbè, lasciamo bene Sei tornato e io sono contentissimo Dovresti essere contento quello tu, di la verità Ma di che cosa contento? Di avermi ritrovato Dai, dillo, anche se non è vero Dillo, dillo Cosa devo dire? Dillo Sono contento Sono contento Anch'io, anch'io Adesso che siamo contenti, che facciamo? Aspettiamo Che cosa? Godot Ah, già, è vero Tu siedi di qua? No, io mi siedo là Allora io mi seguo qua Io ho sentito la tua mancanza Però, al tempo stesso Cioè, ho sentito la tua mancanza, ma Ma? Al tempo stesso ero contento Ah, eri contento? Strano Strano, sì Strano, sì Vabbè, forse la parola è sbagliata Non è la parola giusta Lo vedi? Va subito peggio quando arrivo io Eppure io, a dire la verità, mi sento meglio quando sto da solo Allora perché sei tornato, scusa, non ho capito Tu lo sai perché sono tornato? No Io nemmeno Qualcosa è cambiato qui da chiedi, eh? Ah sì? Cioè, ti dico che qualcosa è cambiato Ah, quell'albero, per esempio Lo vedi? Eh, eh C'era o non c'era? C'era, ma era più forte Forse Non lo so Ci si stava per impiccare Giusto Io e te Giusto No, ma questo non c'era No, dovevamo arrivare qua Tu invece continui A me me l'hanno data Ce ne so A me l'hanno fatto studiare di più Ma sei uno stronzo Io sono la sua Hai fatto soltanto Poi abbiamo detto cazzate E io andavo Perché io dicevo Ma che cazzo Io ho detto Io venivo a presto Ma non sapevo assolutamente Adesso che siamo contenti Eh Che facciamo? Aspettiamo Che cosa? Godot Ah già Aspettiamo Godot Siamo contenti? Sì Io sono contento Adesso che siamo contenti Che aspettiamo? Godot Aspettiamo Godot Ma che stiamo aspettando? Godot Ah Godot Aspettiamo Godot Aspettiamo Godot In molti E in tanti posti diversi Hanno aspettato Godot E come diceva Samuel Beckett Non c'è niente di più comico Dell'infelicità Let me take you down Cause I'm going to Strawberry fields Nothing is real And nothing to get hung about Strawberry fields forever No c'è niente di più comico No c'è niente di più comico No c'è niente di più comico E con la trame